sw diu, tang mak nga thuan e Ravguangc. Nang zay rui na thuakloumei, nang khang sw ni apanty. Thuan e Emmanuel, kau liang singmeipu. Nang zanc ta thuanmei guay rui duan gaymei e. Aram thuan nang khang biu mak, nang ramzian chat zauc khou ke. Aram thuan biu mak sini, nang na khang kaulou puma. Thuan e Emmanuel, kau liang singmeipu. Nang zanc ta thuanmei guay rui duan gaymei e. Thuan e Emmanuel, kau liang singmeipu. Nang zanc ta thuanmei guay rui duan gaymei e. Thuan e Emmanuel, kau liang singmeipu. Nang zanc ta thuanmei guay rui duan gaymei e. Nang zanc ta thuanmei guay rui duan gaymei e. Meic guayna ta neihlamei Christmas tuang salam ti e. Zaucna bam gaymei guayna khou neihla zaeng gaymei tuang Christmas tuang suaihiam chuzaenghmei laatowmei sw kan diu. Kumna sei hei, aniu meic guayna rui na mi tuang Christmas hei agunna bammei, asei Christmas hei guang tang dat khang twna, tingkum kahow thau rap rui Christmas hei aniu machunna agun guangmei nai e. Kummei tiki taw mi tuang kandih zuk hei aniu tam dat ngam makmei tuang ganv, zuksimei tuang ganv timei zaeng khou rui asei hei thow kumhmei maansei thu 2023 tuang Christmas khou rui kum dat khang, heikum khang ta plan swlou lana, kapanty tat lana sei mi tuang Christmas khou guang tang makmei azuh nai bam kan e twna ning e. Ta kanmei Christmas khou nang le ngai nchammei ganv khat asei tuang Christmas khou guang dat makmei nai bo, sei zaucna bammei maansei guayna khou mpeyna nai kan e kum ning e. Maansei mpeyna rui na daulanei zingbangc tei zip ta kan the. Nthuan thau dat lana sei tuang tingmei khou Christmas sw khang twna daulanei zip ta lana zim zut kamei nai e. Hei tang thow kumhmei rui na Christmas guang pu thu rui kakhatna bammei, tiki mi tei kakhatlou lana kating tang makna guang tang mak ta kamei mpeyna nai e. Maansei mpeyna rui thow kumhmei maansei rui na Christmas khang rui twna chamda lana si guang ramei the. Aniu taanv guay hei Christmas guang pu thu rui, mi khang ki rui, heikumhmei tuang puan piu khang, heikumhmei tuang taktuk tazang tu khang aniu mpeyna karam lana plan swlou e, kakhatlou e. Kummei ti mi tei guang tang makna maansei ganv azuh rui tat kan e. Maansei gaymei rui Christmas khang twna plan sw guangmei, chamdanv guangmei, aniu sa tang ngam makmei tuang plan swna mpeyna tat kan e. Kummei tiki maansei guay mi tei guang tang ngam makna tat kanmei how e. Aniu hu khou tarey kanmei nunc guay tei, taw sa key kanmei, sei Christmas khang rui twna chamdanvna tat kanmei nunc guay tei, Christmas han guang dat mak ge twmei kaniw thay mak ge ni kum salou ni e. Christmas hei thu aniu asei swlou kamei tuang Christmas tei aniu guang tangna talum the. Christmas hei ni nang nkun khou asei suai makna ai Christmas guang sw pun de twmei tam ngam mak ge ti tuang e. Kalam thu mi tuang mbaanv kandih hei kading khou aniu tang ngam makmei tuang, simei tuang kandih zuk timei zaeng twmei tei aniu lungctawna bam e tuang e. Christmas hei maansei gaymei khang thu aniu guangliang kanei mak ge. Kummei tiki nang ai asei mi tuang media khou zauc tawna bammei, asei Christmas sw tawna bammei, nang tuang kai khou, nang tuang church khou, kabam baih baihmei khou, nang Jisu puatmei tuang tingmik ta nang asei neihla nchamna bammei hei nang khang sangay daihmei Ravguangc tuang suaihiam laatowmei tuang tingkum e ni kum salou ni e. Kumna asei aniu tuang lungning sing khou rui mi Christmas hei sw khou na kumna kariaklou nimei tuang the. John MacArthur rui kumna sa e, maansei gaymei rui Jisu puatmei ngai hei neihlana Christmas khou thu ngai the twna sa e. Kandih khou maansei guay hei kummei tiki Christmas tang kan ni the, Jisu ta amu the, Jisu ta laalou dat mak khe, Jisu ta thiang the twna sa e John MacArthur rui. Kachang changna asei Christmas khou na sini aniu mi hei sw tow ngam mak ge the thu, aniu tuang panty hei kachang kalingmei tuang Christmas ta aniu sw bam tu ram e ni kum salou ni e. Sa aniu Christmas sw bammei thu tabui zaeng cho tw tiki, Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu ta thuaklou khang, born to redeem, thuaklou khang kamei rui sei guang pualou tuang e. Ramhmei tei born to die twni sa bam nuh de. Kamei rui sei guang pualoumei aniu khang theiclou khang rui na kamei guang pualou tuang e tw twna sa twna kai mak khe twna ning e. Kumna sei aniu tuang text khang ai rui meic gayna khou pa palou nimei Ephesians 1 tuang 7 khou zauc e the kumna hylou e. Khrista tuang zauzian daihmei kazei paan rui aniu ta thuak patlou the twmei thu aniu pa kuaklou the. Born to redeem. Sei Khrista pualoumei aniu ta thuaklou khang. Kumzaeng khou sei aniu meic gayna nzianmei nunc guay salou nimei thu, how he redeem us. Jisu Khrista rui aniu tiki tukumhmei tuang thiak khou sei guang pualoumei kiu, tabui tuang thiak khou thuak patlouna, tabui tuang thiak khou thuaklou tuang. Kamei cross khou sei theicloumei tei aniu khang thuakloumei the tuang e. Galatians 3 tuang 13 khou zauc e the. Galatians 3 tuang 13 khou, Khrista rui aniu khang syang phungclouna riakdanv tuang syang khou kamei rui aniu ta thuak patlou the. Thing khou thangcluaipuimei tei syang phungmei e twna hylou e. Poubauhmei Jisu Khrista rui sei hei riakdanv bangc khou guang pualou e. Hei tang khou rui na aniu tuang riakdanv tuang syang guay tei aniu maansei nunc guay rui na Ravguangc tuang riakdanv guay tei piu nthuih ngam mak twna mi tuang syang guay tei aniu rui na phungc bam timei zaeng khou rui aniu the kamei rui nzianpui zaeng asei mi tuang riakdanv bangc khou bammei nunc guay tei thuak patlou khang Jisu Khrista rui guang pualou tuang the tuang e. Aniu tuang riakdanv piu nthuih ngam makmei tuang paap guay tei kamei rui phungclou lana, cross khou sei hei thangclou lana, aniu guay tei thuaklou khang Jisu Khrista guang pualou tuang e. Born to redeem. Maansei guay rui ningmei Jisu Khrista kakhuay nai tin the tei maansei guay rui ning e. Kalam thu OT ganv khou zauc e the. Deuteronomy 21 tuang 23 le 22 le 23 pa kei the. Nkhuaymei ganv khat ta swluaina kapumc tei thangclou e the twna sa e. Hei tei zingbangc khou lou thangc lak nina e. Hei tei katingmik nungc rui mbeih nina e. Kalam thu theihmei pumc thangclou bammei tei rui mi ramv ti khou tei Ravguangc tuang syang phungc guang e. OT ganv khou thu maansei nkhuaymei kha, paapmei maansei kha thei kan e tu the. Kata tei swluai nina e, swluai rap pui nungc tei mi nungc zingbangc ta rui mbeih nina e. Kalam thu mi paap taimei, meic simei tuang pumc tw rui na mi tuang kandih tei sw kasi e, sw tana e, Ravguangc tuang syang nai puni e. Hei tei kahak tei Jisu Khrista tini maansei guay rui ningmei thu kamei paapmei the, kamei hingkhuaymei the twna Jisu Khrista ta tei kamei thei rap pui nungc kata tei mbeih kan ta, kamei kata tei mbeih kamei tei aniu how e ti tuang e. Kamei paapmei tin the. Kalam thu kata tabui zaeng thangcluai tuang, kata tabui zaeng khou swluai rap pui nungc kamei zingbangc lou thangc mana mbeih bam tuang, kamei paap nai tin de tw sa. Kamei tei Jisu Khrista kakhuay mak ge, kakhuay khat sini mak ge, kamei tei aniu tuang khuay guay tei kamei phungc lana sei hei theih khang pualou tuang e ti tuang e. Galatians 5 tuang 4 khou zauc e the. Tiki kating tangc pwkhou Ravguangc rui Kanac Mpouh ta ndiu guang the. Kamei ntumei ganv khat khou rui puanna riakdanv bangc khou lungclou khwan e. Hei tei riakdanv bangc khou bammei aniu ta thuaklouna aniu Ravguangc nac sw khang e. Poubauhmei Jisu Khrista rui riakdanv khou puanc guang e, riakdanv guay piu nthuihlou the, riakdanv khou bammei aniu guay ti hei, riakdanv bangc khou bammei guay ti hei, namei tei riakdanv tuang paap bangc khou bammei guay ti hei thuaklou khang sei Jisu Khrista guang pualou tuang the. Kummei zaeng khou rui na, paap kiu kamei ta kumna khiu nthan tuang cho, kumna khiu nthan nina cho? OT ganv khou zauc e the. Hebrew 9 tuang 12, 14 khou zauc tei how puni. Ziu khatni guaychi ramhmei thei guay nai ruina maansei tuang paap akhat ta tei sw nthan kan e tei thu, oti ganv khou paap tatmei maansei khat ti hei khiu nthan khang, sw nthan khang, kapaap kuaklou khang ziu nai ni lauziu ni khouringh khat rui sw e. Mi tei kumna aniu ti hei neimei tuang paap guay khiu nthanlou khang, aniu ta thuak patlou khang Jisu Khrista ruina kazei cross khou keylou tuang the tw tuang e. Kum zaeng khou nzianmei nunc guay, asei hei takumhna nang thuakloumei kiu laatow ni cho? Jisu Khrista guang pualou aniu ta thuaklou khang e twna sa e. Meic guay namei hei thuakloumei laatow ni twmei tiki thu, kakhou lwmloumei nunc na khang de twna sa e. Kalam thu, Ephesians 1 tuang 7 aniu tuang text khou pa kamei tei, thow khou thuakloumei naina cho, thow khou thuakloumei laa nina cho, in him twna sa e. Jisu Khrista khou na khang de thuakloumei laatowmei. Nang kakhou lwmlou mak ge thu sei, nang ta thuaklou khang guang pualou sini, nang ta tabui nunc thuaklou ni tw mak ge ti tuang e. Kakhou Khrista khou thuakloumei nai e, akumhmei thiang khou rui thuaklou khang kazei paan khou rui, through his blood. Verse 7 tuang a khou zauc e the. Hei tangv khou kazei rui tabui sw khang, aniu tuang paap guay hei kuaklou khang. Verse 7 tuang b khou tei, akumhmei thiang thiak khou paap kuaklou tuang, according to his riches of his grace twna sa e. Kazauzian daihmei tuang paan khou rui aniu guay ti hei thuaklou tuang the. Kazauzian khou thu tabui cho, asei aniu Christmas swna bammei hei kazauzian the ti tuang e. Jisu Khrista guang puanloumei hei aniu khang kazauzian daihmei tiiloumei tuang tingmik kiu the ti tuang the. Kumzaeng khou sei aimei guay na saloumei tuang, born to die. Jisu Khrista guang puanloumei hei theih khang puanlou tuang e. Theih khang twmei ki thuaklou khang, nang tuang paap khou rui nang ta kanlou khang kamei guang puanlou tuang e. Kumzaeng khou sei hei Khrista guang puanloumei hei cross khou ryanra nei theiclou khang, aniu tuang paap guay tei kuaklou khang ransom twna sa e. Aniu khang thuak patloumei man swna, oti ganv khou kamei maansei khat ringkhuaymei paap tatmei zaeng khou kati hei kaman key lana thuak pat dat ni nai sa e. Bang akhat ti hei thuak pat dat nimei hei nsana pat dat nuh mak khe. Kakhang tei kaman keylouna thuak pat dat ni nai. Jisu Khrista ruina aniu tuang paap tei kazei ruina, aniu tuang kazei man ruina aniu guay tei thuak patlou khang kamei guang puanlou tuang e ti tuang e. Nang makumhmei ti thu takumhmei tuang thiak khou thow rui thuakloumei ki laatow nina cho tw thu, sei hei nang Christmas swliang phay bam nuh de, swliang rek dei ri ngu bam nuh de. Tiki thu kata laaloumei nunc rammei thei thuaklou ngam mak ge. Kata laaloumei nunc ta na ruina Jisu Khrista rui thuaklou khang e ti tuang e. Kumzaeng sei Khrista puan guang the, mi hei nang kata laalou la tho. Katuang thuakloumei ki nang sei laatowna lungc la tho twmei guayna khou kadilou nimei tuang the. Ai Christmas swliang hei zu tiki, ai thu centenary tangmei pu the ne, centenary tangmei tuang church ne. Kummei tiki nang sei Khrista ta laalou mak ge thei, Khrista rui ningmei khou tat mak ge thei, nang kariak adanv bangc khou bam di, nang ta thuak patlou mak ge. Jisu Khrista ruina aniu guay ti thuak patlou khang guang puanlou e tiki, aniu thuakloumei laatow ngammei tw mak ge. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay, Khrista puanloumei thuaklouna, aniu ta thuaklou khang de, mi khou thuakloumei laatow ni ti thu, nang kakhou lwmloumei tei, nang kata karingh bam kaipouc the, nang ringh bam kaipouc thena laaloumei tei, kalatdanv piumei tei, kata laalou mak ge thei nang tuang paap kuaklou mak ge. Sei Christmas, Khrista guang puanloumei ata thuaklou khang e tei aniu ngai bam sini, aniu tuang paap bangc khou tei aniu bamna ngai bam tuang de. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay, Khrista tuang kazauzian daihmei paan ruina, kazei rui aniu ta thuak patlou the twmei thu aniu paap kuaklou the. Jisu Khrista tuang zei paan khou na ruina nang paap kuaklou ni de, nang ta thuak patlou ni de. Nang kata laalou makna sei hei, born to redeem, thuaklou khang puanlou the, thuaklou khang puanloumei ngai thena sei aniu neihla bammei tei, kalingna makmei Christmas, aniu mi tuang Christmas tuang thay tei laatow makna aniu lungc bammei ti thu sa de twna tiki sei, thuaklou khang guang puanlou e twmei tuang theme bangc khou sei aniu ngaina bammei ti thu, aniu hei Jisu Khrista ta laaloumei lam mak tabui nungc sini aniu khou thuakloumei laatow ngam mak ge. Ephesians 1 tuang 17 khou aniu sa kan the, Khrista tuang kazauzian daihmei paan rui aniu ta kazei rui thuak patlou the twmei thu aniu paap kuaklou the twna sa e. Kata laaloumei nunc guay tei tei thu, Jisu Khrista tuang zei paan ruina kata thuak patlou lana kapaap guay tei kuaklou the tw tuang e. Kumzaeng khou sei hei aniu meic guay nang kingna bammei zaucna bammei nunc guay hei, Khrista ta laalou lana aniu paap kuakmei nunc sw khou, sei thuaklou khang guang puanlou the tw bam, aniu ni thuakloumei ki laatow chang lana sei hei thuakloumei nunc swna lungc khou twmei meic guayna khou kariakloumei tuang the. Swloumei guay khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina guang puanloumei, thuaklou khang guang puanloumei tuang suaihiam ki laatowna aniu ni thuakloumei nunc swna lungc khou twmei hei kadiloumei, swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ni mumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan di tho. Amen.